Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PJJ-nta tanggal 11 seh tanggal 17 September tahun 2022. Bahan ogenta Johanes 4:5 seh 10, banci sioge bas inganta sada persada. Temata Jesus mpelimbarui orat nggeluh ntah pe adat ras budaya. Kekelengen ni Tuhan, orat nggeluh si imaksudken Jesus i jenda e me kap orat nggeluh Kesah Si Badia. I ja, orat nggeluh si ibahan Kesah Si Badia e, lit i je kekelengen, saling peduli, saling mendukung, saling mengasihi, saling mengampuni, lit i je kiniersadan. Bage pe ngerana kerna adat ras budaya, adi i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, adat e me kap aturan yang lazim dilakukan sejak dahulu kala dan sudah menjadi satu kebiasaan. Bage pe budaya dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, pikiran ntah pe adat istiadat yang sudah menjadi kebiasaan dan sukar untuk diubah. Jadi, i jenda siidah i bas bahan renungenta e me kap uga Jesus ras diberu kalak Samaria. Kalak Samaria enda ianggap la Jahudi murni erkiteken ia enggo melakukan perkawinan silang dengan orang yang di luar Jahudi. Janah, siidah pe i bas ayat 7 enda ya, uga kerna percakapan Yesus ras diberu Samaria, enda ncidahken kepatuhen Yesus nandangi BapaNa, e me kap, Yesus ncidahken kerna keleng ateNa nandangi kalak Samaria, gelahna banci kalak Samaria enda pe ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi tujun Yesus ercakap ras diberu kalak Samaria enda tujun Yesus e me kap, guna nelamatken si bene, janah enda pentingen kap asangken man ras minem, janah, enda pe perlu ka nge siikuti i bas kegeluhenta. I ja Yesus i jenda, labo Ia memberikan batasan nandangi diberu kalak Samaria enda. Ertina, Yesus tidak pernah menganggap kalak Jahudi enda lebih tinggi derajatna asangken kalak Samaria bage. Tapi Yesus i jenda ncidahken kekelengen, Janah Yesus pe nuduhken lau kegeluhen nandangi kalak Samaria. E me kap, lau kegeluhen si maksudkenNa e me kap lau kegeluhen si ibabai Kesah Si Badia. Jadi, kita pe perlu nge belajar bagi Yesus enda, ngajuk si kelewetta guna banci reh ndahi Tuhan. Adi lit kin selama enda teman-temanta, keluarganta, turang seninanta si enggo ndahi i bas Dibata nari, Mari dage sibaba ia mulihken ndahi Tuhan. Ola siakap rusur hulin kita asangken jelma si deban. Ola siakap bujuren kita asangken jelma si deban. Ola siakap joren rusur kita asangken jelma si deban. E maka, orat nggeluh kalak si erkiniteken e me kap orat nggeluh si dipimpin oleh Kesah Si Badia. Orat nggeluh si ibabai Kesah Si Badia. Adi enggo kegeluhenta enda ibabai Kesah Si Badia, jadi lit i bas kita keleng ate, lit i bas kita rasa peduli, nggit kita saling mengampuni, nggit saling menerima orang lain, labo menganggap kita enda si paling benar. Jadi, adi sinehen ndai i bas Johanes 4 ayat 5 seh 10, ya, seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria gelarna Sihar, kuta e deher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger, ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Enta sitik lau ena gelah kuinem." Jadi Jesus i je la erbahan belat-belat, ertina Dia tidak membedakan antara orang Jahudi dan orang Samaria. Justru Dia mau meminta bantuan kepada orang Samaria. Padahal kalak Jahudi enda menganggap kalak Samaria enda najis bagelah. Ertina, simbel pe iakap kalak Jahudi enda pantang kal bagelah si kalak Samaria. Tapi justru i je Jesus la terjeng simbel saja, la terjeng jumpa saja. Tapi i je pe Jesus ngerana man kalak diberu Samaria ndai, maka nina, "Enta sitik lau ena gelah kuinem." Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi, janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku? Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria." Jadi kalak Jahudi enda biasanya apa yang sudah dipakai oleh orang Samaria, dia tidak mau memakainya. Tapi di sini Yesus, kedatangan Yesus membuat si enda ndai lanai berlaku. Ertina, kerehen Yesus i jenda, maka apa yang dipikirkan oleh kalak Jahudi hanya ertina hal-hal doni saja, e me kap kerna pemakaian barang pe la banci ipake kalak Jahudi adi enggo ipake kalak Samaria. Tapi Yesus i jenda banci kataken meruntuhkan batasan-batasan enda ndai. Yesus i jenda nggit mindo penampat nandangi kalak Samaria ndai. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Jadi Yesus i jenda ngerana kerna lau kegeluhen, e me kap kegeluhen si rasa lalap. Lau si ibuat i bas sumur ndai seh paksana e me kap masih mendapatkan kehausen. Tapi lau si imaksudken Jesus i jenda nandangi kalak diberu Samaria ndai me kap lau kegeluhen si rasa lalap, e me kap kebahagiaan yang kekal, kesenangan si tuhu-tuhu. Lau kegeluhen e, e me kap kebahagiaan kehidupan bersama dengan Tuhan. Lau kegeluhen e me kap si ipimpin oleh Kesah Si Badia. Jadi, i jenda Jesus nurikenca makana Jesus tidak pernah membedakan antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. Tapi kalak Jahudi enda nge rusur membeda-bedaken antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. Jesus seri kita kerina i lebe-lebena. E maka ola siakap rusur kita lebih hebat dirinta daripada jelma si deban. Banci saja si ianggap manusia e la erguna, si ianggap manusia e kitik kal, si ianggap manusia e bukan siapa-siapa saja, banci jadi e i lebe-lebe Dibata sangat meherga. E maka iajuk kita i jenda. I ja siidah i bas ayat 7 jenda percakapen Yesus ras diberu Samaria enda, enda ncidahken kepatuhen Yesus nandangi Bapana. I ja Jesus i jenda ncidahken keleng ateNa nandangi kalak Samaria, gelahna banci kalak Samaria enda pe ndatken kegeluhen si rasa lalap. Tujun Jesus e me kap nelamatken si enggo bene, enda pentingen kap asangken man ras minem. Jadi i jenda pe iajuk kita perpulungen Tuhan, adi lit siidah temanta si enggo lalar, keluarganta si enggo lalar, warga sekitar kita si enggo lalar, sibaba ia ulangi nandangi Tuhan. Ola kita hanya menghakimi, Kam enggo ndekah la ku gereja, kam enggo ndekah la perpulungen, kam enggo ndekah la ngikuti PA-PA kategorial. Lara kam reh PJJ. Ola hanya menghakimi, tapi mari sibaba ia. Sinehen kai pergumulenna, kai perbebenna maka la ia reh. Jadi lanai kita rusur saling menyalahkan, lanai rusur kita menghakimi orang lain, tapi i jenda sicidahken keleng ate. Uga pe jahatna sekalak jelma adi sicidahken keleng ateta, perhatianta man bana, ia pasti berubah. E maka i tengah-tengah kegeluhenta, perlu kal kita mediate nandangi jelma si deban. Perlu kal kita memperlakukan orang lain sebagaimana diri kita ingin diperlakukan. Jesus mpelimbarui orat nggeluh. Kerehen Jesus ku doni enda labo untuk meniadakan adat istiadat, tapi kerehen Jesus reh ku tengah-tengah doni enda e me kap menyinari adat istiadat yang bertentangan dengan firman Tuhan. Situhuna adat istiadat enda mehuli adi iterangi alu firman Tuhan. Jadi labo adat istiadat enda salah, tidak. Adat istiadat enda ngajari kita uga kita i tengah-tengah kegeluhenta, bagaimana norma-norma kehidupan i tengah-tengah kegeluhenta. Orat nggeluh kalak Karo. Uga kita selaku kalak Karo, labo menolak adat, tapi kita selaku kalak Karo pe Adi lit siakap adat si perlu iterangi Injil, enda me kehadiran gereja menerangi adat istiadat yang bertentangan dengan firman Tuhan. La sitolak adat istiadat, budayanta, budaya gotong royong, budaya si keleng-kelengen. Jadi enda pe perlu ka nge enda siumban i tengah-tengah kegeluhenta, gelahna banci pe kita i tengah-tengah kegeluhenta enda sijaga tetap budaya si keleng-kelengen, budaya si sampat-sampaten, budaya gotong royong, budaya purpur sage. Adi kita punya masalah dengan orang lain, jangan takut untuk meminta salah, jangan gengsi untuk meminta maaf. Tapi lit budaya purpur sage bas kita. Budaya saling mengampuni dan saling memaafkan, budaya si keleng-kelengen. Kerehen Yesus ku tengah-tengah doni enda e me kap mpelimbarui orat nggeluh. I ja orat nggeluh si maksudken Jesus e me kap orat nggeluh si ipimpin Kesah Si Badia, lit i je saling menghormati, si keleng-kelengen, saling menghargai sada ras si debanna. Bage pe adat ras budayanta kita selaku kalak Karo, kita selaku kalak Batak, adat ras budayanta enda mejile kal kerinana. E maka ola sisalahgunaken adat ras budayanta enda. Adi lit kin siakap perlu denga i jenda, iterangi Injil adat ras budayanta yang bertentangan dengan firman Tuhan, i je me kehadiran gereja guna menerangisa, tapi labo berarti kita menolak adat budayanta kerinana. Jadi kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan, firman Tuhan i bas bimbingen PJJ-nta minggu enda ngingetkenca man banta. Mari dage kita i tengah-tengah kegeluhenta, si umban lalap biak Yesus enda, memperhatikan orang-orang yang memang dianggap tidak berarti atau tidak berguna. Sabap engkai? Yesus seri kerina pengidahna kita. Maka kita pe harus seri kerina pengidahta. Jelma si deban, ola sibeda-bedaken suku, budaya, latar belakangna, agamana. Tapi tetap ncidahken kekelengen man ise pe. Tetap kita menghormati manusia ise pe ia. Saling menghormati, saling sikeleng-kelengen. Sebab e me ate Tuhan si isehkenNa man banta. Nggeluh kita baba kedamen nandangi jelma si keliwetta. Amin.